Belakhe hambai chini media friends rokno teibo nai tongnai joto takhok teibo huksono hamjama yafaru chini belakhe gotana hamya chung khanalaikha hasteni joto lukurokno khanalaikha chung bahaini chini ADC ni ungui boni tei discussion rok khailaikha chini Tiprasa tei rajyoni borok cooperative bank ni chakri runani bagui Thang Thanglaimani Jorahat Tezpur Guwahati o examination center phu ajaga Thanglaimani prai data ekta data jorao gari accident ungkha bus accident kha mani yagulo theimani bo chung khanakha khoroksa theikha hne teibo 2-3 jon serious injured ICU o tongphu Silchar medical college o hairok hi chung khanakha teibo baksa ke refer ungkha Guwahati o refer khaijak manibo gotna tong hne khanawo proper information maya kho nge baksa ke discharge rojakha jara normal injury nai rokhe discharge rojakha Guwahati are Silchar medical college ni nge chini MDC bu thangoi tongo brom gana Direndra Deporma bo thangoi tongo a jaga boni area ni theimani non idea ni bagui Silchar medical college so teibo soba injury kharo naine ni bagui nge chini ADC Haphang ni bukhak tei chung chini Tiprasa injury nai rokno jara bank ni candidate tei boni jati gosti thangnai rok a jaga thangoi durgotna o duljanai rok borno chung bahai khe chini ADC ni bukhak tei mahai jora hayo chung Choba manai boni bangoi bu kok salai tongo hani bangoi je injury nai nini boni takhok bukhuro borok bahai ni chung bai kurungdi chung bahai khe busuk jora Choba chu khaimano mahai rok chung chini ADC bukhak tei nailaibano teibo chini MDC bahai ungkha busuk injury ungkha mahai rok busung saka nge chung nailaine chini ADC Haphang ni bukhak tei chini Tiprasa aro candidate injury ungnai rokno chung bahai khe ADC bukhak ni tei Choba oima nailaine Mama hai tabuk Direndra Deporma hne khanawo exact bung maya khang Dibras Deporma teibo prai 50 jona injury mani chini thani list sophaya kho list collect khaine ni bagai salaikha nge khana ro chini ro list sophaya man taksu jora chini information kuno kuri kho beng elaka ni busung kha joto janja elaka ni no hoito saoima khana nge chung asa kwangma bus accident mani duljanai rokni mane proper boroni thikana maya kho hani bangoi chung nai tongo tei jara injury nai boni family ro borok bahaine chini ADC Haphang ni amongbai MDC nini EM tei bichini officer ro borok bai communication khaidi je o jaga omhai ungha hne hingke chung nailaibano busuk jora bahai khe Choba chu khaima karon jora hayo chung tei khoroksano Choba laibani amono chini nahormo chini bubagra nahormo hambai chung borni loge belaiken kha khamjak borni nukhungni loge chung Tiprasa ngai chini ADC Haphang chung borma kha khamaya pharo borni je thijanai borni nukhungo borni kha sangma manthung tei o jara injured ngai rokom Tiprasa tongo porikha ni thangjalai langma snamnai thamnai borok dakti hamai basa thong ke medical ni ja issue tongmaro chung bahai ke tam khlailema agami din no chini CM saka agami din chung on nai ni anbagin tabo primary information si phaidrip chin thani bo joto information phage chung according to tam khaiman chung jatiok nai hambai